ndinakuza ndipo nkhani yokhuzana ndi machina amene adaphedwa kwawo kuno. Koti linagamula kuti anyongedwe, family ndithu kupangidwa execute not long ago, 2 months ago. Maikumbukira nkhaniyo ndinanena kuti iwo amapanga scam anthu ndalama, and zimene anapanga machina amenewa amapita ku Burma kapena Myanmar, kumene kuja amagula malo ndikumanga ku makasino, amagula malo ndikumanga ku compound ngati kuti ogwira anthu ntchito koma ntchito yomwe imagwiridwa kumeneko zinali zopanga scam anthu. Ndiye amapita pa internet kupanga advertise kuti kuli ntchito zabwino, masalari abwino, anthu akapanga apply akapita kumene kuja amakugwirani kukuyikani kumene kuja, kupasani malo ogona, kukutsekerani, kupasani malo ogwira ntchito. Ntchito yake mupite pa internet. Pa internet amakupasani makompyuta, bwino pene paja kuuzani mutsegule ma account pa Facebook, kupasani ma account. Ma account aja nyewe muzipanga pretend, mayuza zithunzi ngati atsikana, muziyuza zithunzi ngati anthu ena ake. Muzipanga target anthu, ndikumauza anthu aja kuti apange register ma accounts, azipanga trade in cryptocurrency, azipanga trade in forex. Anthu aja akatsegula ma accounts ndi apange convince anthu aja kuti ayike ndalama zawo ma accounts muja. Anthu aja akayika ndalama zawo ma accounts muja, inu basi muwatsekere ma accounts aja, ndalama zawo zizapita. Scamming imeneyo machina anayiloweza. So amadzipanga kwambiri ku Southeast Asia. Kumayambiriro amadzipangira ku China konkuno. Ku China kuno malamulo adakhwimisidwa, anathawako chifukwa amazodagwidwa. Ndi amapita maiko amene security sili tight, maiko amene ndophweka kulowa, amapita amene kuja basi akhazikise za internet zawo, makompyuta awo, basi azilemba anthu ntchito, azipanga scam anthu. Okay? So amabera anthu ndalama zambiri pachaka. Amapanga target nditu anthu amene muli ndi jera pa internet kuti mupange ndalama ino, amakuza tsegulani crypto account, forex trade, ndikuphunzitsa how to trade. Iwe kumaona ngati ukulankhula ndi kanzungu kena kake kapena kankazi kena kake, ali nditu awemba basi akumachita kuyuza translator kumalankhula nawe mu language ina iliyonse. Yeah, so they started a crackdown on these criminals, chifukwa abera anthu ndalama zambiri. Ndiye ndaona news amwene ku Malawi kuti machina ina mpaka ku Malawi anayamba kupanga zomwezi kandi kuli Longwe, nditu kubweresa makompyuta awo, kuyika kupeza karumu kawo, kulumikiza internet, ndikuyamba nditu kumapanga recruit ya Malawi. Nditu a Malawi amagwira ntchito kumene. A police stormed there, amanga Malawi, amanga machina awo after being tipped. It's very dangerous, and this is what they do. Nangasi alemba anthu aja ntchito ndi amakupasa ni target. Mupange conviction anthu aja chifukwa ndi Malawi amatha kuyamba kupanga target ya Malawi anzawo, ndicho linga choti apeze ma client more cheaper. I tell you, iwe utakumaona ngati pa Facebook wakupanga request uja ndi China kaya ndi kanzungu kena kake ndi kantsekana kena kake ali Malawi nzako, ndikuyamba kucheza nawe, kumakutumizira zithunzi zolaula ngati zake. Iwe kumati ndikulankhulana ndi kanzungu kena, ndikulankhulana ndi China kena kake pa internet, kena kakuuze kuti ndikutsegulatu account, iwe nditsegula basi, kumakupusisa kumakukomedwesa day, iwe ndikukatenga ndalama zako zonse ndikukatsegula account ndikuyika. Ukayika ndalama zija basi zapita. Izizi zikuchitika komano I didn't know kuti zafika mpaka ku Malawi until ntaona news iyi. Nditu saditu ku Africa anagwira ku Nigeria, analowerera kwa mbiri amangidwa Nigeria, Ghana. I just didn't know kuti ku Malawi mpaka atasa yonje.